Ҫу уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа чӑваш вӑййи уявӗ анлӑ иртрӗ. Вӑйӑ картине Пучинке шкулӗн капӑр чӑваш тумлӑ шкул ачисемпе вӗрентекенӗсем, ялти ветерансем тата хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем тӑчӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа чӑваш вӑййи уявӗ анлӑ иртрӗ. Вӑйӑ картине Пучинке шкулӗн капӑр чӑваш тумлӑ шкул ачисемпе вӗренекенӗсем, ялти ветерансем тата хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем тӑчӗҫ. Тумтирсене ашшӗ-амӑшӗсем пӗтӗмпе ачисене хӑйсем ҫӗлесе параҫҫӗ, хӑйсен кӑмӑлӗпе, ирӗкӗпе, никам та хистемест. Учительсем те питӗ маттур, вӗсем хӑйсем тоже хӑйсемех темиҫешер костюм ҫӗленӗ. Но шкулти администраци енӗпе хавхалантару пур. Ҫак уяв, ҫавӑн пек мероприятисем ҫамрӑксене, ачасене чӑваш, чӑваш чӗлхине юратма, тӑван кӗтесе юратма тата иртнӗ хальхи пурнӑҫа юратма та вӗрентсе пыраҫҫӗ. Эпӗ ҫакӑнта килнишӗн паян чӑнах та савӑнатӑп, чун-чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Хамӑн те чун апачӗ илтӗм тесе шутлатӑп. Пучинке шкулӗ пуян пурнӑҫпа пурӑнать. Хӑнасене кӑтартма шкул ҫумӗнче художество шкулне ҫӳрекен ачасен пултарулӑх ӗҫӗсен, вӗрентекенсен, ветерансен тата хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсен ал ӗҫӗсен, чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗн тӗслӗхӗсен куравӗсем йӗркеленӗ. Пирӗн шкул 1875-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Унтанпа, паллах, темӗн чухлех аталанса ӳссе пынӑ. Хӑнасем шкул музейӗнчи ял халӑхӗн пурнӑҫне, шкул ҫитӗнӗвӗсене тата «Красный партизан» колхозӑн ӗҫӗ-хӗлне кӑтартакан материалсемпе курса паллашрӗҫ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче шкул эксперимент мелӗпе чӑваш халӑхӗн ырӑ йӑли-йӗрки проектне пурнӑҫа кӗртессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлени ҫак уява чаплӑ йӗркеленинче те курӑнать. Пучинке ялӗнче йӑлана кӗнӗ чӑваш вӑййин илемӗ вӑйӑ карти пулчӗ. Унта юрӑ-вӑйӑ, ташӑ-кулӑ тата ытти те пӗр-пӗринпе черетленсе янӑрарӗҫ. Ҫепӗҫ юрӑ-кӗвӗ, илемлӗ ташӑ-ҫемӗ, янравлӑ сӑвӑ-такмак, хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, чипер йӑла-йӗрке ҫаксем пурте чӑваш ачин сывӑ пурнӑҫне, чун-чӗрин пуянлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне палӑртрӗҫ. Ятарласа республика кӑларӑм валли Зоя Яковлева, Геронтий Никифоров тата Екатерина Ягалакова.